Yn goleuo'r cylch i ni erbyn hyn, mae adran Brydau Pur yr Iseldir. Eric Evans o Gapel Iwan. Nawr dyma chi fryd sy'n agos iawn at eich calon chi, y Llawenog. Oedden ni'n cadw diadur rhagydre, oedden. A chi fel arfer yn arddangos o'r cylch eich hunain? Wel, o'n i wedi entro, ond oedd bethau ddim cweit yn cydynnu with mwy o gyd o fwyd yn nhw'n bita, mwy o gyd o waniaeth o rhwng nhw, so maen nhw wedi dynnu allan yn y feso. Cyn colli'r ffair pan chi ddim yn cystadlu, ydw'n anodd bod fan hyn ar yr ymylon? Odi, ond dwi'n stiwardio hefyd, so mae digon o bethau eraill i wneud yn y fe, so... A dyma ni, llon cylch o Llawenog. Mae'n wych i weld nhw'n dweud, achos maen nhw'n fryd yn y gryw. Maen nhw'n fryd. Chi'n gweld fan hyn, mae lot o waniaeth teipes trwyddi draw yn y fe. Ond o ran bryd, maen nhw'n gwneud mamau da ofnadw. Maen nhw'n croesi'n dda gyda lot o bobl yn iwso Charolais a bethau croesi, a maen nhw'n gwneud anifel da i magu cig yn dy fe. A dyn Charolais yw'r beirniad, Mr Jeff Probert o Gaerwrangon. Ie, na chi, ie. A bryd yw nhw, o Llawenog yn amlwg, yng Ngheredigion. A mae'n dipyn o hanes i'r bryd yma. Oes, wel dechreuon nhw off croesad gyda Dafad Mynydd Llanllwni. O, mae da ni, ganlyniad dwi'n meddwl. Wel. Eiros Penffin dwi'n galw e. Eiros mae'n byw yn Cwm Sychbant, fe sy'n gynta. Llongyfarchiadau mowr iawn Eiros. Gethin Hatcher wedi cael diadell newydd, mae'n tro gyntaf efo Siowan yn y sioe. O'n i'n gweld wrthyn eithor yn trymo, chwarae teg iddo fe, dda'n gwneud y cyfan i hunan, ond cael bach o help, achos chi'n gymdeithas glos iawn yn yr defed Llawenog. Mae pob un yn helpu gili, a mae pob un yn dod mlaen i gili, sy'n mwy bwysig. Wel, wych, diolch yn fawr Eric, na i wedi cael sgwrs cyflym gyda Eiros. Wel, llongyfarchiadau mowr iawn. Ie, sut deimlad yw ennill Llawenog? Mae hwnna'n meddwl lot, mae'n siŵr, o dwi e? Mae'n sioc o'r... Wedi cystadlu sawl blwyddyn a tro gyntaf ddod i'r brig. Ond mae'n meddwl lot hefyd, o dwi e? Dim ware. Mae'n bryd lleol i ni a chwbl lot. Defed Llawenog yn y plwyf, bendigedig. A chi'n gymdeithas glos iawn hefyd, yndych chi? Ia'n glos iawn. Mae'n na beth sy'n cadw bobl i fynd. A mae John dyn ni fyna yn gweud na beth sy'n cadw fe i fynd. A ni edrych na fe, joio yn y cwmni ni yna, beth yw'r sport i wei gyd. Esgus fach i fynd i'r sioe ag i'r ffair. Nawr te. A wedyn Gethin yn ail fan hyn. Wel, mae'n rhaid i gael sgwrs gyda'r Gethin. Wel, es ydy'n trymo'n eithor, a ti'n gweithio bod dim clyw na ti beth o ti'n gwneud, dim syniad. Na, dechrau gweld o'n sy'n lot o clyw na fi. Wel, wedyn ni bod ti'n gwneud eitha da, ti wedi twyllo'r beiriad, no? O, ni fed yn eithor o. Ti'n newydd i'r gymdeithas. Ydw. A dwi'n rhoi croeso da i ti? O, rhaid, gwrdd dod o teg, rhaid, special. Na, mae gwrdd gang o gwrdd clic i gael, so mae hwnna'n lot o beth. O na, chuffed. Beginner's luck falle, fe? Ie, gen i helpu nesa. Llongyfarchiadau chi gyd, da iawn.